muna kayo nigla, Kuya Odi. Di ba kayo, di ba? Game! Game! Low. Test mic, low. Ano yan, may play pa kayong ginagawa? Ano yan? Basta kampi niyo si Marlon, walang play. Ipasa niyo lang kay Marlon. Good ball. Low. Test mic, mic test. Nico, dala bola. Di nagalangan si Nico. Rebound ni Marlon. Pasa kay Marlon din. Dassel, dala bola. Palit bola. Sure ball to si Marlon eh. JC, pasa kay Dassel. Pinasakay ka. JC, tira mo! Hoy! Iba ka, Marlon! Hoy! Chris! Game mo yan. Nico! Alvin! Ang lakas mo, Alvin! Marlon! The highlights! Hoy! Ano tira mo? Pinakikita mo kami, Marlon, nakakaibang moves. Reverse na no, hook shot. Reverse hook shot. William, nag-aarap pa sa akin, nagawa ni JC. JC, tala bola. Pinasa kay Dassel, pinasa kay Marlon. Pinasa kay JC. Pwede tumira, oy! Oy! Good ball! Dati na kami, parang William! Wow! Walis! Okay, turnover. Same ball. Chris! Nico! Hello. 4-2, score. Foul. Nice D. Oy, tapon. Turnover. Hello. Wala mic. Will.i.am. Oy, lakas si Alpi. Iba ka, Marlon. Rodel. Oy. Hello. Dassel, dala bola. Kumira. 4-2. Kapos. Ipang Marlon. Okay. Sa YouTube in-upload ko. Pero yung Facebook, ano mga highlight? Skate time. Ayan yun natin. Logo. Skate time. Skate time. Oh. Hey! 11! Nico! Woy! Ba't wala shot clock? Wala. Ay, di ko na nabuksan mula kanina. Chris, pinasa kay Rodel. Rodel, oy! Ibang step move. Side step.
Dazzle, crossover. Oy, Marlon! Tira card. Double, turnover. Walang stick doon. No? Dre. Okay, suyo na kami, Dre. Punta kami sa baba. Buksan natin yung baba. Ay, hindi ka nakakashoot eh. Oo. Agad. Sabi mo wala yung pang-abot mo, pang-switch. Di pa natin nabuksan, sayang. Bilayin. Chris. Wala. Di ba numilang? Pinasa kay Nico. Oy, what a fake. Dazzle, crossover. Oy, naiwan si Rodel. 8-6. Rodel, pass to Chris. 10-6. Muntik na. Iba ka, Alfie. Nice D. Good day. 2 minutes. JC, itira mo sa 3. Iba ang Dazzle. Fake. Oy, nice. What a move. Chamba daw, chamba. Huli. Foul. Wala yung stick eh, kaya hindi namin ma-switch. Nice move. Nice D. Alvin, kuha bola. Chris, Pinuwersa, bang! Marlon na lang. Take mo, Marlon! Wala, Marlon. Rodel. Oy! Nice, behind the pass. 4, 3, 2, 1. 14-8. Oy! Spin move. Oy, Alfie! Nice. Foul. Nice D. Low. Pass to Dazzle. Casey, tira! William, rebound. Dala, ayan o. Triangle open o. Uy! Sinolo mo, Brad! Iba ka, Nico. 16-8, last 25 seconds. Pass to card. Bam! 2 points lang, 2 points. Step in. Step in. 2. 2 points na, 2 points. Guard, bawi! Pagod tas guard. 3, 2, 1. Change. Game. 18-10 ang score. Marlon, Leonardo, Marlon, Salazar. Wala pa rin, Marlon. Anong tiro yan? Chris, hoy! Foul. Alvin, nagpapasa, nalilito si Alvin, bigay William. Ready to shoot. Oy, nice fake pala yun. Wala pa
Marlon, rebound. Pinasa kay Marlon din. Marlon, pinasa kay Dasen. Dasen, rekta. Nice. Foul na, foul. Foul. 18-10. Game. Marlon, yun mo, Marlon. Ha? Ay, nakalaro na pala kanina yan. Hard, rebound. Hard. Tira mo, Marlon. Rudel, rekta. Hoy! In your face! Pasa pala yun. Nagkalituhan. Marlon, tira mo. Hoy! Nice cut naman yun. Nico. Albi! Albi, ano tira? Dasen, to the move. JC! Nagkakalituhan, tinira. Nice play, Marlon! William! Same ball. Last 5 minutes. Ang score, 20-12. Good ball. Tumira si Nico. Hoy, good ball niya, good ball. Yung magkakampi, nag-ano, ay! Anim na lang. Hoy, may steal! 4 na lang. Marlon, huwag mo lang. Ayun na. Dumidepensa ng matindi. Nice! What a pass! 22-16 ang score. Last 4 minutes. Nalito si Marlon, nalito. Pinasa ulit kay Dasen. Hello. Wala yung mic. Hello. JC, dala bola. Ayun na, dala mo bola JC. JC, pinasa kay Marlon. Marlon. Nice D, by Chris. Ayun na si Dasen, si Rodel. Ayun na, moves. Oy! Nice move naman yun! Oy! Last touch, Dasen. Sayang yun, Rodel, pag 90s yung moves. Nice, Chris. 24-16, last 3 minutes. 3 minutes remaining time. JC, kumuha na space. Pinasa kay Marlon L. Malas talaga yung dalawang Marlon ngayon, malas. Rodel, si Albi. Kitang mo, Albi! Isa pa! Tira mo, Albi! Mahihiyain talaga si Albi. 26-16. JC, tira mo, 3. Bang! Tapos. Last 2 minutes.
Nico, tumira ng 3. Papasok kaya, pumasok ka. Tinambang ka na, 29-16. Marlon, kinaliwa. Uy, bagong moves na naman ni Marlon yun ah. Unlock na ba? Unlock na ulit, milestone ni Marlon. Marlon, ito din, Marlon din. Ibibigay kaya. Pinuwersa. Pinasa ni Marlon. Wala. Albi, nice! Napalakas sa Albi, sayang. Wala pa rin Marlon, dalawang Marlon, wala. Nico, kapos. Ang lakas mo talaga, Albi. Yun! Yun, yun. Dakdak mo, Marlon! 31-20 score. Last 1 minute. Tapon. Turnover. Neil! Neil! Neil, ready kayo, Neil. Eh, sunod na sila ng tatlo. 5. Eh, kalaban sila. Kampiyan natin sila. O kami natin sila. Kampiyan natin sila. Hoy! Iba ka, William! 33-20. Marlon! Paano lang face ko na? Air steal! Hoy! Iba klase, kaliwat kanan. 35-22, last 10 seconds. Marlon, itres mo, Marlon! Wala pa rin, Marlon! Nice game, nice game, nice game! Hoy, volunteer dito. Kailangan namin, lalaro kami.